Yuav ua cas thiaj li muaj? Yuav ua cas thiaj li tsis pluag? Yuav daws txoj kev pluag tau li cas? Vajtswv phau ntawv Vaj Lug Kub Chiv Keeb tshooj 1 nqe 1 tau sau cia hais tias, thaum chiv keeb Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Qhov no qhia dab tsi rau peb? Chiv keeb yog dab tsi? Chiv keeb yog thaum pib thawj los yog thaum ua ntej. Qhov pib ua ntej no yog qhov tseem ceeb heev. Pib dab tsi kuj yuav tau zoo li ntawd. Yog li no leej twg xav kom nws muaj dab tsi, nws kuj yuav tsum pib. Pib qhov zoo kuj yuav tau qhov zoo, pib qhov phem kuj yuav tau qhov phem, pib dab tsi kuj yuav tau zoo li ntawd. Qhov pib thaum chiv keeb yog qhov tseem ceeb heev. Yog xav kom lub neej zoo kuj yuav tsum txawj pib qhov zoo ua ntej thiaj li tau. Vajtswv yog leej twg? Vajtswv yog tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Vajtswv tsim li cas? Vajtswv tsim ib leeg, nws tsis tau hais kom neeg qaum ntuj los tsim ua ntej. Yog li no leej twg xav tau ib yam dab tsi, nws kuj yuav tsum nqes tes ua ua ntej zoo li Vajtswv ua. Nws yuav tos tus ub tus no los nqes tes ua ntej nws mam li ua tom qab tsis tau. Tus neeg twg txawj nqes tes ua, txawj nqes tes pib ib yam dab tsi ua ntej, nws kuj yuav tau thiab yuav muaj txhua tsav txhua yam txhij txhua zoo li Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb es nws muaj ub muaj no txhij txhua. Tsim yog dab tsi? Tsim yog ua kom muaj. Thaum chiv keeb Vajtswv ua dab tsi? Thaum chiv keeb Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Yog li no, leej twg xav kom nws muaj dab tsi kuj yuav tsum xyaum qhov tsim ua ntej, pib qhov tsim ua ntej. Yog leej twg tsis pib qhov tsim ua ntej, nws mus ua lwm yam ua ntej nws kuj yuav tsis muaj dab tsi kiag li. Qhov tsim yog qhov ua kom muaj, qhov tsim tseem ceeb heev, yuav tsum pib qhov tsim ua ntej thiaj li muaj ub muaj no tau txhij txhua, lub neej thiaj li yuav tsis tshaib tsis nqhis tsis pluag. Lub ntuj thiab lub ntiaj teb yog dab tsi thiab zoo li cas? Lub ntuj thiab lub ntiaj teb yog cov uas Vajtswv tau tsim los thiab nws loj heev. Yog li no leej twg pib tsim ub tsim no, nws kuj yuav muaj ub muaj no ntau, muaj txhij muaj txhua ntau npaum lub ntuj thiab lub ntiaj teb tau. Tus tib neeg txawj tsim thiab tsim ua ntej nws yuav muaj thiab yuav muaj ntau. Tus tib neeg tsis txawj tsim, tsis muab siab rau tsim, nws kuj yuav tsis muaj ib yam dab tsi kiag li. Yog li no, peb yuav daws txoj kev pluag tau li cas? Peb yuav ua kom peb lub neej muaj tau li cas? Peb yuav tsum pib tsim ub tsim no kom peb muaj txhij muaj txhua. Cov tub ntxhais hluas, nws zoo nkaus li lub caij nyoog thaum chiv keeb. Yog nws pib tsim ua ntej, nws kuj yuav muaj txhij muaj txhua thaum nws laus. Yog thaum hluas tsis pib tsim ib yam dab tsi, thaum laus kuj yuav tsis muaj ib yam dab tsi, tsuas muaj tau qhov pluag xwb. Yog li no, txoj kev tsim yog lub luag hauj lwm tseem ceeb uas yuav tsum ua ua ntej. Thaum tseem hluas yuav tsum pib qhov tsim, qhov tsim yog lub luag hauj lwm yuav tsum ua ua ntej. Yog xyaum tsim kom muaj ub muaj no txhij txhua thaum hluas, thaum laus kuj yuav nyob kaj siab lug, tsis muaj dab tsi txhawj xeeb kiag li. Leej twg paub li no thiab ua raws, nws lub neej yuav zoo tau.